Hello friends, welcome to our channel, The Untold Story Behind the Successful Men and Women of God. Nagaland te daily local newspaper ekta, kuntu bishi manu laga hat te dhuri kena every morning puri thake. Aru kunuba tu hoile etu ruki ruki kena 2 din, 3 din, 1 hapta par hoi kena bi pungji thake. Kintu book form te banai kena bi puri thaka newspaper ekta. Moi koa time te apuni khan para etu jani thakibo. Ao laga newspaper, Thir Yimyim. Etu kinika shuru hoise, aji din tak te etu laga publication kinika progress hoi kena flourish hoi jai ase. Etu laga kissa, editor Mister K Temjen Jamir, tai laga success story, aru kinika hoi kena tar aji tak etu kam kuri ahi ase. Etu ami khan para hunibo. Etu video sa khan sob ashirwad dangor pabo aru lesson dangor pabo koina etu laga video ani ase. Hello, Oko. Welcome to our channel. Aru apuni enika time dia karne bishi khushi ase. Moi khan para request kura nishina, apuni ekdum busy manu ekta hoile bi, aji ami khan friends aru viewers khan kiman joni moi khan channel sai, apuni logot conversation olop lua te, tahan bi bishi benefits hobo koina akha dangor ase. Esther, apuni khan etu spiritual manu ase. Aro ekdom gana bi bhal para kore na. To apuni duijon, tinjon milai kena revival crusade te aro dusra program te gana kura aro apuni khan Jisu laga kotha kura tu huni kena moi bi bishi blessing pai, bishi khushi pai na. Etu para, etu laga kahani, etu lagai moi huti kena, thik to moi likhi dibo lage. Hoile bi Jisu laga program ase, ketia likhibo, ketia etu laga ulabo, etu Jisu laga program te ase. Aji din, aji laga dunia te etu 21st century digital era te apuni khan aru digital world te jai kena manu khan logote ponchai di kena enika manu khan ke etu field alag alag te education dibole enika program shuru kura tu moi bishi khushi paise. Aru moi nishina manu bi bisari kena aha tu etu moi karone bi bishi encouragement ase. Thank you very much for coming. Bishi khushi, apuni laga acknowledgement aru appreciation tu moikhan karne ekdom etu tu honor dangor ase. Etu oko apuni tu Thir Yimyim paper laga editor ase. Kintu enika dangor kam kuribole ekta tu kiman 1000 miles jabole hoile bi ekta step para he start kore, enika koa nishina. Apuni etu laga paper likhibole shuru hua tu kiba na kiba ekta para tu hoile motivate kuri thakibo na. To etu tu first janibole mon ase. Honsa bi moi laga schooling time para aru college university te thaka time te moi laga aim in life tu moi journalism te jabole tu thaka nai moi. Etu tu moi ekdom bhabana nathaka ekta field te Jisu para moi ke kuribole dia nishina hoise. Etu moi matriculate hoise, graduate hoise, enika jua time te moi bhabana nishina theology bi pura nai moi, aru medical science phale bi jua nai. Hoile bi moi laga interest tu etu social service te thakise moi. To moi social activist ekta hoi kena etu manu khan ke moi volunteer service dibo aru social activities te involve kuribo. Tate moi bhal pai, tate khushi pai moi volunteer service dia te na. To enika howa para moi etu bacha time pura, students hua time pura, students activities te etu membership fee collection kuri dibo. Aro amakhan leaders khan ke kam dibo, social work te hoile bi, social activities dusra hoile bi, etu kam kuribo. Eneka social activities phale moi bishi mon di kena ahise. Etu para moi eneka hoi kena students activist hoise. Etu para moi students union te bi etu bishi active part loi kena ahise. Etu para moi aru government service te bi interest dia nai moi. To moi laga amakhan time te to eni government service to eni pabole iman tan to thaka nai. Etu para moi etu phale jua nai. To social activities te kuribo aro eni etu amakhan life family pali bole to Jisu para ki business rasta khuli dibo, etu kuribo. Eneka bhabi thakise moi. To etu hoi kena moi shadi hoise. Shadi hua bi moi 30 plus hoi ase age to. To hoile bi moi maiki to kon to lobo na eneka bhabi ase moi. Maiki to bishi ase. Maiki to bishi ase, hoile bi kon to lobo na etu bhabi ase moi. To moi aro eneka bhabana time te moi Jisu ke koise moi. Moi bura hoi ase, moi 32, 33 hoi ase moi age to. Etu para moi ke etu Jisu moi laga life partner. Aro moi ke bi kon pura spiritually, morally discipline kuribo paribo. Eneka maiki ekta dibi na. Na. To moi nijor para to moi bhal banabo naparibo. Aro moi bhal hobole bishi mon ase. Etu para, etu, I need a woman to be more than my wife. Na? To moi ke bi etu mentorship dibo, support kuribo, na? Spiritually, morally. To Jisu ke moi prarthana kuri thakise. Etu time te, etu eni kot pura kinika milai dise moi najane. Hoile bi etia moi laga maiki toh tai Shillong te puri thakise, etu Lady Canning te. Tate para graduate kuri kena ahise tai. To moi bi sorom te thaki kena moi nijor para hutise. To tai bi bishi bhabise aro tai bi yes no koa nai, hoile bi eni ama baba logot te hutile bhal ase. Ena koise etu para, "Oh, etu tu Jisu laga program ase, thik ase, ama baba logot te hutibo," koina jai kena hutise. Ama baba bi, "Apuni khan ni thakibole mon ase, thakibole ase, to apuni khan ni thakibo mon thakile ama khan tu ki, ama khan tu agree kuribo." Eneka hoi kena duijon shadi kurise. To shadi kura te tak to moi laga profession eku thaka nai de. Khali moi laga profession to voluntary social service. To students activist hoi kena moi eni etu tak bi etu students senior nishina moi eni students laga activities te madad kuri ahi na eneka thakise. Etu aha time te etu Kohima te. To Kohima thaka time te, etu Kohima te para ghor te ase. Moi NSF te thakise. Tate president kuribole jua time te moi tate thakibole para ghor ekta bisarise. Etu para ghor te moi thakise. To president kura piche te bi moi shadi kura nai to. To moi president kura piche te bi 2 saal, 3 saal eneka ahi ase. To moi etu ghor bhara di ase. To etu charile moi laga ghor to nai. Bosti phale moi laga baba ghor ase. To moi bi bhabise eni bosti jai kena thakibo. And I love rural life. Moi rural background ase. Aro moi rural te bosti te thaki kena etu bi I enjoy. Etu moi bhabana tu moi Kohima Dimapur te thakibole tu bhabana bi nai. Interest bi thaka nai. To To eneka howa time te shadi kurise, shadi kuri kena moi laga maiki toh bhara ghor te anise. Moi ghor nai. To tate thaka time te Jisu laga program ase, aman Kohima te shadi ekta ase, Sih Koli, etu Kohima bosti laga, tai etu ex minister bi ase, first class conductor bi ase tai, bishi bhal manu. To tai school ekta kini kena moi ke run kuri bole dise. Etu para duijon para etu school tu run kuri thakise, bishi bhal para run kuri thakise tu. Eneka howa time te, to etu tu 21st century hoise. It was in the year 2001, 2002, 2003, eneka na, the beginning of 21st century. To eneka howa time te etu internet ahise na, hoile bi internet hoile bi ajikali nishina fast thaka nai de, bishi slow. Ha, to etu mail box khuli bole to 10 minutes nishina lo rukibo lage na. To amakhan bhabise, etu computer pura kam kura pura to hath pura na kam kurai bishi ase, etu fast ase. Eneka bhabi thake. Kile mane internet to bishi slow ase. Hoile bi aste aste eneka internet laga di etu service to bhal para ahi ase. Aro newspaper daily ulai ase manu khan. To Nagaland bi iman etu digital era to etu punchi kena aman etu information pali bi bishi fast jai ase. Hoile bi etia tak etu vernacular newspaper bi ase Nagaland te, Ao laga bi ase, aro Tenyidie laga bi ase, aro Lotha laga bi thakise, Sumi laga bi thakise. Hoile bi daily ekta bi nai. Kunuba monthly ase, kunuba bi-monthly ase, aro kunuba weekly ase, enika na. To etu time te monthly, weekly newspaper to bishi purana hoise de, irrelevant hoise na. Manu khan kali rati 10 baji, 11 baji tak laga news aji morning te pori, internet ahi jaise. Aro television bi ase. To television te ki etia ki hoi ase, kot te, etu sob sai ase. To newspaper to ki television te sai ase, visually etu laga confirmation nishina hoise na, confirmation nishina. Enika time te to monthly newspaper, weekly newspaper ki koribo? Etu irrelevant hoise. To hoile bi moi school pura time pura Jisu pura moi ke ekta gift dia to moi likhi bole na, moi likhi bole etu laga talent, etu laga gift to moi ke di kena ase. Aro moi laga hobby to etu writing and reading. Etu moi newspaper etu poila moikhan school pura time te weekly newspaper duita thakise Nagaland te. Ekta Nagaland Times aro ekta Uram Mail. Hoile bi etu sob political party laga paper thakise. Nagaland Times aro Uram Mail tu ama subscribe kuribo. Aro etu weekly ase, to weekly subscribe kura to next week te punchibo. Hoile bi etu bi iman mon di kena pori de. Aro school pura time te bi moi magazine subscribe kuribo. Etu bi post pura ahibo. To aman bishi popular magazine ekta Teenager thakise de. Aman time bi etia bi ase na nai moi najane. Teenager. To etu subscribe kuribo. Aro etu bi poribo. Enika na, aro book stall ketia log pabo, tate book stall jai kena, eni sob pura tu, sob tu nubuje, English te ase. Hoile bi eni poribo. Enika na. To enika hoi kena interest tu thakise. To To ketia etu 21st century ahi ase, internet ahi ase, aro news channel aro communication laga system tu eman bhal hoi kena fast hoise. Moi bhabishe etu ama khan etu vernacular bi, aru newspaper bi Tally ekta thakibo lage. Nai. To moi laga mon te etu apuni khan, Ao khan to etu etia tak to sob ase kobo hoile to. Hoile bi apuni khan nathaka ekta to Tally newspaper nai. Eneka moi laga mon te manu ekjon para koa nishina na, moi laga mon te koi thake. Aro etu Tally newspaper thakibo lage, kile mane weekly to irrelevant hoise na, to Tally ekta thakibo lage. Aro etu para etu Ao manu khan ke etu information bi dibo lage, latest latest, aro education bi dibo lage. Kile mane Ao manu tu etu religion phale bi, education phale bi, poila na poa khan accept kura khan ase. Etu para tai khan nijor para pioneers bi koi. Hoi, pioneers ase. Hoile bi pioneers hoile bi sob jana manu nohoi. Sob buji manu nohoi. To Ao manu hoile bi etu English newspaper aro English kitab to kuda kuda etu 80% puribo pare. Hoile bi 80% pura to buji kena pura to 20, 30% thakibo. Almost 50% of 80% tu na, etu tai khan puri ase hoile bi sob nubuje. To ama khan laga time te to situation bi bishi biya thakise, factional clash etu bishi thakise. Etu para hodai everyday etu manu mara laga, mora laga. To newspaper to one kill, two kill na, eneka nathakile news nathaka nishina hoise. To kon khan etu newspaper puri, tai khan 80% purile, 80% pura one kill to bujibo pare. Hoile bi dusra laga explanation, contents, editorial na, etu khan etu bujibo to napare. Etu para aro government policy program sob to New Delhi para ahe. To English aro Hindi para ahe. To ama khan Hindi to sob khan bi bishi bhag to puribo najane, kotha kuribo najane, English ase. Hoile bi English te policy program aha to iman bhal para bonai kena likhi kena pathaile bi ama khan, of course we can read. Hoile bi nubuje na. Etu para etu sob khan hoile bi bishi bhag etu explain kuribo napare. Etu policy ahi kena etu bhal para puribo, tate ki likhi ase, etu awareness campaign jai kena, education di kena, etu information loi kena manu khan ke educate kuribo lage na, etu napare. Etu para government laga hath te information aro program policy bhal thakile bi manu khan najane to. Aro manu khan ke dile bi English para dile to etu raw material nishina ase na, etu paka kena khabole napare. Ki likhi kena ase nabuje na. Aro political laga issue bishi ase, internationally, nationally, aro Naga issue bishi ase. Hoile bi etu bi English te ulai, ki ase najane. To ama khan manu to soa time te to sob jana nishina. Sob jana nishina. Hoile bi ketia ama khan etu aji nishina bohi kena seriously discuss hoi kena na, etu ama khan laga idea share kuribo, information share kuribo, etu time te to ekdom ama khan empty, eku nai. Eneka na, etu para most advanced tribe tu koi hoile bi in reality na, we find ourselves in a very embarrassing situation na, most backward category te ase moi. Etu para apni khan enika nohoi kena education dibo lage aro etu nijor bhasha para dile bhal hobo. Aro Ao manu bhal hoile, Ao manu bujile, etu dusra bi bujibo. Na kile mane, etu leadership di kena ase. Leadership is not a chair. Leadership is not a status. Hoile bi leadership tu kone education bhal para loi kena, na idea bhal para loi kena, manu khan bhal para thaki bole, aro manu khan ke etu bhal education di kena, bhal dunia bi, society bi, family bi, individual bi bhal para bana bole diye. Kon logot te etu idea ase. Aro etu idea para kon gani society na bhal para jabole contribute kore. Etu leadership ase to. Etu para apni khan ketia etu khan sob bhal para etu janibo, government logot te thaka plan program aro Jisu para dia laga etu program plan ketia janibo, bujibo, apni khan ni aro manu khan lead kuri kena bhal jaga te loi jabo. Poila bi apni khan kani bhal para lead kurina loi jaise. Aji bi apni khan bujile mane toh etu bhal para lead jai kena apni khan logot te thaka knowledge idea para etu manu khan bhal para, society bi bhal para banabo paribo enika na. Etu moi laga mon te eni manu tu nai hoile bi manu ekjon logot te moi discuss kura nishina na. Manu ekjon ahi kena moi logot te sharing kura nishina moi etu bhabi thaki, aro that made me restless. Etu para to thik ase to. To newspaper ulabo lage. Eneka moi nijor moi decision loise. To hoile bi moi newspaper ketia kinika ulabo na, aro tate ki ki ulabo, kot ki ulabo, aro poisa kiman lagibo, etu eko najane moi. Hoile bi interest hi ase. Aro etu laga inspiration ekta ase. Etu para moi nijor para moi decision loise. To decision tu loise hoile bi decision tu action kuribole tu moi shuru kuribole napare. Moi eni bhabi thake every day. Daily moi aha jua te etu bhabi thake. To aro hutibo hoile bi moi hutibole bi jaga nai moi. Hoile bi moi bhabi thake. To etu time te moi, it was in the early part of 2003. Ek din moi bosti te jabole ekta program ulaise. To moi etu time te bhabise, aji to moi NST bus te jabo moi. Enika jabo aro moi bus te aram para buhi kena, eni moi etu moi laga plan tu bhabi bhabi kena jabo. Enika moi mon te decision loise. To moi bus te jua tu, I had several plan in thought. Jua time te moi laga etu thinking exercise bi lobo, plan bi banabo, aro NST bus bi kinika hobo, etu sabo enika na. To NST bus te jaise. Aro moi NST bus te jaile bi passenger tu bishi ase, jina jina manu bi ase. Hoile bi moi ekla nishina moi jaise. Moi etu bhabi thaki na newspaper te kinika ulabo, kinika hobo. Aro moi newspaper ulaile bi moi likha tu manu khan puribo na nupuribo. Na, ama khan manu interest ase na nai. Na, to ama khan iman likhile bi nupurile ki labh ase? Apuni khan bi gana iman bhal gana kurile bi huna manu nathakile ki ase, na? To etu moi laga audience to, consumers to thakibo na nathakibo? Etu bhabi thaki. Hoile bi moi Dimapur wapas aha time te, Dimapur nupunja agete moi pakka decision loise. Moi ulabo, ulabo, daily newspaper ekta na, moi shuru kuribo. Enika moi laga aro nijor para aro pakka firm final decision loi kena ghor punchise moi. To ghor punchi kena moi to moi team ekta form kuribo. Editorial team na, managing team ekta form kuribo. Kile mane moi ekla to naparibo. Kile mane tate etu newspaper ulabole ase. To likha manu bi bishi lagibo, reporters bi lagibo na. Aro poisa pale bi moi logote poisa nai na, to machine kinibo lagibo, aro staff ke salary dibo lagibo, to financial implications bishi ase. To moi ekta team form kuribo koina moi laga etu students time te ekelog kura kuri kena aha manu khan, our leaders khan, ama khan contemporaries. To moi kunuba identify kuri kena likhise moi. To moi tai khan ke huti huti kena jaise. Ahibi na, etu 21st century ase, manu khan daily newspaper ulai na. Daily newspaper bi kobo hoile to outdated hoi kena punje. To etia ama khan Ao manu hoi kena etu monthly, weekly newspaper ula time nohoi to na. Daily hoile bi duibar ulabo lage ama khan to, morning paper, midday paper enika, evening paper enika. To ahibi, moi enika decision loise. To ama khan eke logote etu ulabo. To etu kon bi etu moi laga proposal to accept kura nai. To tai khan kunuba koise, "Moi to naparibo," na? Aro kunuba koise, "Time nai." Kunuba koise, "Etu to thik to, needs to ase, hoile bi success nohobo naki?" Eneka bi na. To kon bi moi laga plan proposal to accept kura nai. To birai birai na aro moi ekla hoi jaise na, moi ekla hoi jaise. To ena hoina etu time te aro Jisu pura ekta rasta khuli dia to moi training dia nishina na. Ajikali tu nai, hoile bi etu time te daily newspaper ekta North East Herald thakise. To North East Herald te moi etu management phale kuribole ekta chance paise. To tate moi manager thakise. To etu manager thaka time te moi newspaper te kinika ulai na, aro newspaper ula laga kam te ki ki lage na, aro news bi kinika collect kore, source kinika ase. Etu newspaper ula laga idea tu etu time te moi training loise. To etu para moi eni chutu plan ekta banai kena moi bhabise etu etia machine tu kinibo napare. Etu para machine tu etu tai khan logote printing kuribo, moi printing charge dibo na. Aro moi reporter bishi tu kuribo napare, to eni duita tinta rakhibo. Mokokchung ekta, Kohima ekta, Dimapur ekta enika. Aro bishi bhag tu moi likhibo. Enika na, enika moi mon dia ase. Etu para moi decision loise aro decision loile bi to newspaper laga naam tu ki hobo na, newspaper laga naam tu ki hobo? To moi etu naam tu ki hoile bhal hobo, moi bi olop moi laga nijor idea para moi bi olop to collect kurise. Aro manu khan ke bi hudise moi. Enika bhabi ase, to ki naam hobo? To naam bishi dise de. Kunuba etu Yim Yim dise, kunuba Dear dise, kunuba enika dusra alag alag na. Etu para moi etu combine kuri kena etu Dear Yim Yim hoile bhal ase na, kile mane Dear hoile to etu commander na, leader, captain nishina ase aro bhal hoile bi, bia hoile bi, etu Jisu para Ao manu ke, Ao language ke etu leadership di kena ase. Dear nishina ase Ao language tu na, kile mane Ao language para manu khan ke bishi bhal bunai di kena ase. Etu para etu Dear ase. Dear tu moi nohoi de. Etu Ao language ase, Ao manu ase etu. Manu khan bhabi ase Dear tu moi ase. Hoile bi kinika moi Dear, moi commander bi nohoi, captain bi nohoi, leader bi nohoi. Hoile bi Ao khan ase etu. Aro Yimyim tu eni bi jane ase, etu tu announcement laga na, information dia laga ase. To etu lobo koina Dear Yimyim eneka mati kena na, etu moi printing tu etu shuru hoise. To shuru hoi kena, shuru hoa time te moi ekla thakise. Kon bi nai. To etu para moi ekdom out of 24 hours, moi kam kura tu 18 hours tu kurise naki? Daily na, 18 hours. Rome was not built in a day. Etu ekta. Rome city tu ek din para bana nai. Bishi sal loise. Etu nishina Dear Yimyim, Dear Yimyim kowa tu every household aru every Nagas hoi, sob tu nohoi, kintu most part of the Nagaland etu cover kura laga ase. Aru Eastern Nagaland te moi bishi birai ase. Dear Yimyim tu sob ghor te nishina moi dikhi pai ase. Aru bus te, sumo te ja time te bi Dear Yimyim tu load kurina ja time te ai. Eastern khan bi etu aho pore koina moi bishi huti thakishe. Puila puila, etia tu nohuti. Kile mane etu tu sob manu etu pura tu moi dikhi pai ase. Ki kam hoile bi first mon dia aha tu project ekta, kam ekta, job ekta, etu bisari kena moi etu laga job kuribo kowa tu ki karne, nijor karne, to benefit individuals, personal benefit karne etu bishi bhag shuru hoi jai. Apuni Dear Yimyim likhi bole shuru hua tu, moi etu buji bole pa tu nijor benefit karne nohoi, kintu etu dorkar ase. Amar Naga manu aru Ao karne etu dorkar ase. Etu laga target te, etu laga thoughts ahi kena apuni etu plan kurishe. Koa nishina, etia tak Dear Yimyim tu kiman sal ahi ase, etu tu apuni etia kobo, moi hutia time te apuni etu jawab dibo, kintu etu tak punji aha tu hoile, ekjon para he shuru hua laga, aru ekjon laga dimag te, mon te etu khushia, Isor para dia ase etu bi, etu to benefit our own people, etu laga ase. Bishi khushi ase oko, kile mane you have done a lot. Bishi kurishe aru kuribole jabole ase, kuri kena jabole ase. Etia moi janibo mon tu, apuni first paper tu ki din te publish hoise, aru kiman ta etu paper tu publish hoise, aru etu logot etia pra kiman sal hoi jai ase, etu bi janibo mon. Dear Yimyim tu 2003 October 8 the first issue publish kurise. Aru moi bhabise etu first Ao vernacular daily newspaper ase. Etia bi Nagaland te first and the only 7 days a week daily newspaper Dear Yimyim ase de. Dusra vernacular daily thakile bi etu 6 days a week. Yes. Hoile bi 7 days a week newspaper tu vernacular daily tu Dear Yimyim ase. To etu first time bole ase, to manu khan najane. Etu para moi eni manu khan ke etu introduce kura nishina. Etu first 3 days, 8 October, 9 October, 10 October 2003. Moi complimentary, free, complimentary free distribute kuribo na 3000, 3000, 3000 print kurise. Aru 3000, 3 days etu introductory publications. Etu khan sob jaga jaga te patai kena etu distribute kurise. Fourth day porai etu sales shuru hoise. Etu newspaper shuru kura tu iman etu function dangor organize kurina kura nai. Aman moi supermarket Dimapur te etu development authority khan pura room ekta mangise, tai khan bi room ekta dise. Tate moikhan etu computer set duita, aro moi logote etu reporter bi duitai ase. Aro assistant, moi laga assistant editor bi ekta bi poa nai moi. Manu khan kuribole mon nai. Etu para moi ekla shuru kura ase. Hoile bi moi Jisu para batai ase, etu bi Jisu laga plan ase. Etu Reverend Susang, ex-pastor Dimapur Baptist Church na, late, etia tu nai. To tai koise, "Anak, apuni enika paper ula tu bishi bhal ase. Na, moi bi bishi interest thakise, ama khan tu ulabo para nai. To moi bi apuni ke madad kuribole mon ase," koise. Etu para, "Ogo thik ase to, manu nai to moi. To madad kuribi na," koina duijon para etu pak kuri kena, etu translate kuribo, ki hobo, etu khan sob etu shuru kura time te tai bi bishi moi ke madad kurise. Enika aha time te, enika shuru kura din te moi etu ODS te Professor Alongla, Doctor Wati Aier laga maiki toh. Tai matise aro tai ke etu dedicate kuri kena prarthana kuribole dise. Ena kuri kena etu training tu shuru hoise. Aro first week, second week, third week enika jua time te na, manu khan ahise moi logote na, moi bi kuribo mon ase, moi bi kuribo mon ase, enika na. To moi hudia khan to moi bisara time te poa nai. Mane moi bisara tu Jisu para dia manu nohoi hobola. Hoile bi moi ketia kam shuru kurise, etu jani kena manu khan moi logote kuribole eman interest loi kena ahise. Etu para moi tai khan ke ene ekbar interview lobo, test kuribo tai khan na. Aro tai khan skill bi test kuribo. To kunuba to moi para bi bishi bhal thakise de. To Tirek Mim to 8 October 2003 shuru kura to etia 22nd year of publication hoise. 22 years aha tu, manu ekta hoile bi 22 years te tu hoile, ajikali laga jamana te tu hoile graduate hoi kena thake. So, graduation tak study kura tu etu mamuli kam nohoi. Etu nishina newspaper ekta daily etu bi, because from the inception itself, daily newspaper hoise tu etu. Kunuba tu hoile monthly hua para weekly hoise, weekly para daily enika. Kintu from the very beginning, daily newspaper ekta hoi jaise, the first. So, etu di pioneer ekta ase. 22 years tak etu laga newspaper numuri kena, rather improve kurina, bhal para bhal, good, better, best enika moi dikhi pai ase. Etu karne bi congratulations. Thank you. Aro 25 years hobole tu hoile etia tu hoile 3 years hi ase. Silver mani bole. Etu bi bishi khushi hoi kena rukhi ase. To etia apuni experience kurina aha di hurdles, obstacles, nohole challenges apuni olop koi dile bishi bhal hobo. Kobo hoile to, etu Jisu laga idea ase, etu para moi shuru din para iman etu extra burden aro unexpected hurdles, problem tu log poa nai kobo hoile tu na. Hoile bi ki kam di hoile bi, etu tu, it is natural problem ase, challenges ase na. To etu karone kam ena koi ase. To Tirek Mim shuru kura time te moi koa nishina etu ekta problem dangor tu poisa bi nai hoile bi poisa laga nohoi. Manu laga manpower. Na manpower. Moi logote kam kuribole manu lagi moi. Kile mane moi jani ase daily newspaper tu ekjon para tu naparibo. To moi bisari asile poa nai. Moi etu paper shuru kura tu, I started publishing this newspaper with a mission. With a mission. Moi laga mission tu moi koa nishina manu khan ke information hi nohoi kena education dibo. Aro manu khan laga idea bi share kuribole etu platform ekta dibo. To ketia manu khan etu laga platform te ani kena jama kuri di kena tai khan idea share kuribo. Moi bi idea share kuribole moi bhabana bishi ase. To moi laga nijor people para moi daily etu share kuribo. Moi bi na. To etu bi moi karne ekdom privilege, opportunity dangor hobo. Etu para etu share kuribo koina etu laga mission mon te rakhi kena moi etu shuru kurise. Etu newspaper nishina kam tu commercial poisa pale bhabi kena kurile tu etu 1 saal 2 saal kuri kena charibo newspaper tu. Etu para moi koi ase, poisa karne tu dukan khulibo lage, poisa karne tu contract kuribo lage na, poisa karne kuribole tu dusra bishi ase. Hoile bi newspaper nishina kam tu khali poisa bhabi kena kurile tu naparibo. Naparibo tu. Etu ekta, etu missionary zeal ekta thakibo lage. Manu ke etu jani dibole na kobole mon ase etu tu. Etu tu tai khan bujibo lagibo. Na, tai khan ke etu tu dikhai dibo lagibo. Enika na. To etu laga mission loi kena etu Dear Human tu shuru kura ase. Etu para moi ekla hoile bi, moi etia koa nishina, out of 24 hours, 18 hours to moi kam kurise de. To morning te first laga, moi laga kam to moi mon fresh thaka time te bhabi kena, prarthana kuri kena editorial likhibo. To moi editorial likha time te Jisu ke kobo, moi apuni moi ke takat bishi dangor dise, etu takat to manu khan ekdom hazar hazar ke kotha kuribole. To kotha kuribole enika takat dise, time dise, to moi misa misa koile tu nohobo. Etu labh bi napabo, moi bi sorom hobo. Etu pura moi ke etu apuni khan, apuni laga manu khan ke ki kobole apuni mon ase, moi ke dibi, moi etu likhi dibo. Etu prarthana kuri kena first editorial tu likhibo. Likhi kena English newspaper khan ase, kali ula. Aji laga news rukile to time pora naponchibo. Etu pura kali laga news to kali kuri na etu translate kuri kena rakhibo lage. Etu pura international aro national to kali English newspaper khan tu ulai kena jama kuri kena etu select kuribo aro etu translate kuri kena to international, national page to etu by 3, 4 o'clock in the evening ready kuri thakibo. Etu piche te local news, local news to parile bi naparile bi latest dibo lage. Yes. To evening te latest local news likhibole shuru kuribo. Enika na, to morning pura likhibole shuru kura to ekbar bi etu aram kura nai. Ene 5-7 kura te ekbar bohise, enika ase, etu ase. Enika hoa time te moi kam kura to, bohi kena kam kura to bishi aram ase enika bhabise, hoile bi enika nai. Etu bohi kena din bhor kam kura to, etu kheti bali kam kura pora bishi dukh ase. Enika moi etu time te moi experience hoise. Kile mane bohi bohi kena etu back bikai na, aru etu bokor bikai, aru bohibo bi napare de, bikai. Etu pura kneel down kuribo. Aru kneel down kuri kena likhibo. Aru kneel down kurile bi aru etu bikai, knee tu bikai. Etu pura aru uthibo. Uthi kena kam kuribo. Na? Aru bohibo. Kile mane dusra kam tu bishi dukh ase. Aru humabole bi mon ase, tupuni tu kali kuribo. Olop aram kuribo. Enika ekbar aram kuri kena kali karne charibo pare dusra kam tu. Hoile bi daily newspaper tu enika nohoi. Kali morning manu khan utha time te, Tai khan laga doorstep te, gate te newspaper tu thakibo lage. Na? To etu para enika physical te dukh hoile bi etu tu koribo lagibo. And this is one of the main challenges. Etu kam koribo buli tu na. Aro etu kile mane manu khan tu newspaper te kam korile iman tak dukh napabo. Hoile bi moi tu manpower nai tu. Moi ekla ase. Etu para na, aro publishing house aro printing press tu Dimapur te ase. Etu para maiki tu Kohima te tai school ekta sai ase. Aro moi yate etu kam shuru hoise. To moi ekla hoise. Aro moi logote newsroom te kam kuribo napai, to moi ghor te moi karne bhat sat banabole bi manu rakhibo napare. Time bi nai na. Etu para shuru time te to etu bhat khabole, dusra jaga te jabole bi time nai. Etu para etu newspaper morning te taxi te patai to Kohima te. Kohima para aro Mokokchung te jabo enika na. Aro Mokokchung para aro dusra jaga te bi jabo. Yate para aro Dimapur para to aro Mon te bi patabo enika na. To Kohima te pata taxi te etu moi laga maiki para etu tiffin patabo. Lunch aro dinner. Aro etu 12 baji nishina te ponchibo. To tate newsroom te ene etu table te bhat tu ulai kena khabo. Aro half to rati karne rakhibo. Hoile bi rati tu ketia khabo najane. Aro Dimapur tu iman gorom. Aro tat etu supermarket area tu etu bishi gorom. AC nai. To moi laga supermarket newsroom tu oven nishina hoise, ekdom, ekdom gorom. To moi tate first to bisna bi ekta ani kena rakhishe, mosquito net dhalishe. Na, kile mane ghor te jai kena, ahi kena, 1 baji, 2 baji te kam kore, morning. Enika jabole bi time napai. To tate humabo, aro kosro bi tate koribo, aro supermarket area tu iman open ase, rati bi iman disturbance ase, mosquito bi ase aro manu hi nohoi kena, enika na, to enika, these are some challenges. Mane etu, it is nothing abnormal. It is nothing unnatural. It is nothing extra. Aro moi ketia etu everyday moi 1 baji hoile bi, 2 baji te hoile bi etu kam khatam hobo. I feel myself as a winner. Etu na, that gives me a sense of fulfillment. Na, ekdom moi nijor para, moi bi parishe de. Enika na. To etu time te aro next day karne takat ahe to. Na. To enika bhabi kena aro bhat khabo koina morning 2, 3 te olabo, tiffin to bia hoise. Iman gorom te. Na. To khabo napare. Hoile moi etu eku regret nai. Moi bhat kha laga ki sabji ase, moi laga pocket te poisa ase na nai, aro paper sell kuri ase na nai, paper para poisa kiman ahe, etu moi laga mon te nahe etu khan. Moi laga mon te aha toh, first ki editorial likhibo aji, kali karne, aro aji paper olabo parishe na para nai. To etu moi business phale, commercial phale, ekebare moi mon dia nai nohoi. Mon dia aha nai etu. Moi mon nidia laga nohoi. Hoile mon dia aha nai etu. Etu ke focus kuri dia nai. Na, hoile bi paper toh olabo parishe na para nai. Enika na, to etia, ketia moi etu paper shuru kurise, 3000 complimentary copies para ekdom fast uthi jaise, it crossed 10,000 within no time. Aro bosti phale, Mokokchung phale, etu moi huni ase, rukibo napare. Rukibo na, kile moi pass te patai to. To afternoon te pabo. To etu rukhibo napare tai khan. To moi koi ase, morning paper to morning te pabo lagibo. Enika na. To moi bi bhabise hoyo. To ini simultaneous kile mane internet ase to yate bi tate bi at a time simultaneous printing kuribo pare. Dusra national papers to bishi enika ase. To etu bi bhabise hoile bi, etu dusra factory bi bishi ase. Etu tu para nai. Hoile bi moi bi koise, "Eni para tak jaldi patabo." Enika na. Aro enika Mokokchung, Punjab Mokokchung pura Tuensang Valley jabo. Aro yate Dimapur, Kohima, Mokokchung, Tuensang Valley puri kena bi newspaper to ketia bi purana nohoi. Taikhan pura to aro Naga Burma side te patabo. Puri kena na, monthly bandi kena. Etia bi enika patai ase taikhan na. Monthly. Monthly magazine nishina hoise. Monthly nishina ase. Aro manu khan to rakhibo etu. Book form te na. Yes. Ena etu huni kena moi bi bishi encouragement paise. Moi bi etu mon di kena kuribo lage na. Manu khan enika interest di kena puri ase. Aro aho hoile bi khali aho ekla karone nohoi. Aho pura manu khan sob karone ase. Etu pura moi likha bi khali aho interest di nohoi kena. Yes. Etu Naga interest te. Nagas as a whole te likhibo lage. Enika na. To enika hoi kena every day etia bi para tak editorial to moi likhi, ketiaba moi health bhal nohoi, nohole tour te jai likhibo napare hoile to etia to moi laga editors charjon ase. Tai khan bi likhibo pare. To aji to apuni likhibi. Aji bo apuni likhibi, moi enika assignment de. Tai khan ketia tai khan likhibo, tai khan laga naam thakibo byline. Ketia moi likhibo, etu to jana kotha ase, etu to moi laga naam te thakibo, enika na. To etia to comparatively, etia to moi bishi aram ase. Nohole poila nishina hoile to moi aji bi enika bohibo naparibo moikhan logote. To 22 years aha time te ekta kotha to etu hoa pura, tai khan pura dictary dia pura, na, tai khan pura dictary dia pura, complain hoa pura, nohole machine bia hoa pura, poisa nathaka pura, ulabo para nai, enika ek din bi nai. Praise the Lord. Ek din bi nai. Aro COVID ahise. Na? Moi COVID time te bi moi ek din bi moi hold kura nai printing to. Moi bhabise, COVID ahile bi nahile bi newspaper to, newspaper 10 copy hoile bi print kuribo. Koina etu about 20,000 print kuri kena thaka to COVID time te etu 500, 400, 300 copies enika ahise to. Manu puribole mon ase hoile bi pak kuribole manu nai. Gari nibirai, manu nibirai. Etu para moi 300, 400 copies hoile bi print kuri kena Dimapur karne moi nijo para pak kuribo. 1 baji, 2 baji dina, COVID time te. Enika hobo para ek din bi Tiri Mim to for the last 20 years of publication, ekbar bi miss kura nai. Etu karne moi hodai moi Jisu ke koi ase, etu apuni moi ke etu bishi dangor grace dise, takat dise na. Aru moi bi etu apuni moi ke enika takat dile to, moi etu apuni takat dia to moi abuse nakuribo na, misuse nakuribo na, moi bi aru lazy nohobo moi. Para tak moi bi bura manu hoile bi smart hoi kena kam kuribo. Enika na. To ketiaba etu kobo hoile to news to dunia laga likhibole ase. Etu kobo hoile to sabo hoile to eku problem nai. Etu bi likhibo pare, etu bi likhibo pare. Na? Hoile bi news chari kena aro editorial. Editorial para na readers khan logote share kura etu thought, opinion to. Etu bi kobo hoile to any subject matter likhibo pare. Etu para manu khan kunuba to bhabi ase, iman to hard nohoi na. Etu editorial likhibole problem nohoi. Hoile bi etu bishi dangor kotha ase. Yes. Editorial likhibole na. To ketiaba to ki likhibo na, etu likhibo na, etu bi nohobo, etu likhibo, etu bi nohobo na, etu relevant nohobo, enika na. To bhabi bhabi kena likhibole nathake. Aro we feel ourselves emptiness of our human brain, human mind. Kobole tu eku nai to. To etu para moi ketia enika situation ahibo, moi Jisu logote prarthana kuribo. Moi ekta sentence, duita sentence he prarthana kuribo. Na? Jisu, apuni moi ke etu daily kotha kuribole iman manu hajar di kena ase. Na? To tai khan ke moi etu khabole feeds dibo lage. Hoile bi moi toh mati ase. Na, moi toh mati ase, toh mati para ki likhibo? Aru mati te ki thakibo? Hoile bi mati te apuni life dile toh, aru power dile toh, inspiration dile toh, wisdom dile toh, etu apuni nishina hoi jabo na. Etu para aji bi etu moi mati ase, mati tu hilibole dibi na. Aro moi laga fingers tu, moi laga mind tu apuni training di kena ase. Etu para moi, etu para likhibole tu moi ekdom moi hesitation nai. Moi ekdom, I am ready na. To ketia enika prarthana kuribo, ekta idea ahibo de, immediately. Etia heading dibo idea na. To etu heading pat lagile tai nijor para etu flow tu ahibo. Aro likhi kena ketia puribo, moi bi moi logote biswas na, are etu moi likhise na ki enika na. Moi likha noha nishina. Moi bi are enika likhibo parise na ki enika na. Aro likhi kena ahibo. Aro bhat khabo, nohole ekbar aram kuribo, nohole humabole bi time ase. Ketiaba toh etia likhi kena aha toh pauri jai. Ki likhise najane moi. Etu para jai kena ki likhise etu sabo. To moi bhabi ase etu kile mane hoi etu bura manu hoi ase, etu memory bi loss ase, hoile bi etu nohoi factor tu na. Kile mane etu moi jana para likha nohoi. Etu para moi pauri jai, pauri jai. To dukh bi enika bishi ase, hoile bi moi koa nishina etu tu manu khan confront nokura, face nokura problem nohoi na, etu normally ase. Aru manu khan moi ke kon bi disturb dia nai de. Manu khan iman situation bia thakishe na. Hoile underground bi, overground bi moi ke disturb kura nai. Support di dise. Kobo hoile toh situation bia time te underground hoi kena overground karne moi ke bishi diktar dise kobo hoile toh. Kobo hoile toh. Hoile bi enika bi nohoi. Moi ke support dibo aro appreciate kuribo enika ase. To kobo hoile toh moi problem face kura pora toh support bishi paise. Jisu pali bi, manu khan pali bi na. Etu ase. Praise the Lord. A true leader, real leader, true aru real duita bi, duita meaning ase de etu. Etu duita quality bi amar leader logot ase. A true and real leader sacrifice aro selfless. Etu tar para ami khan nijor manu benefit hobo karne kam kura laga dikhi pai ase. Amar leader para koa nishina editorial etu sobse important tu etu ase. Aro moi ketia Thir Yim Yim first para, from the very beginning when I started to read Thir Yim Yim, etu bishi sal hoise. Kintu editorial tu ki ase, etu moi tu first aru bishi interest thakishe. Etia koa te hi moi etu tu eni tu nohoi. Moi kile Thir Yim Yim pura time te editorial puri bole iman interest thakishe koa tu etu ase. Tar eni etu nijor pra etu likhibo, etu laga mon icha pra likha nohoi. Kintu with the anointing of the divine, etu la divine connection, etu la anointing di tai likha karne, I personally have experience etu. Editorial puri bole laga, moi nikja thaka tu, eni tu nohoi koa laga. Moi nishina thakibo etu readers khan. Aru Eastern Nagaland di moi bishi bhag ja time di weekend ministry hi ase moikhan bishi bhag tu. Tu Friday di ulai jai. Monday laga newspaper, Monday to Sunday. Ek hapta laga newspaper iman bandi kena bus di sumo di lui ja moi dikhi loise. Apuni koa tu etu thik ase koina moi tate bi proof ekta. Aru moi tate relate kurina ekta kobole mon thaka tu, ami khan etia tu hoile media platform alag alag ase, print media. Aru etia ami khan technology pra ani dia laga. Kintu ami khan Nagaland tu hoile etia tak tu manu nishina advance nohoi, underdeveloped hi ase etia, developing country hi ase. Sob jaga te tu internet bi napai. Tu print media laga labh ekta tu anytime, anywhere ami khan ki information lagi pai ase. Aru network napa time te tu hoile yate kiman information thakile bi napabo. Kintu print media labh ekta tu puila laga bi, etia laga bi ani kena ki lagi etu bisari kena information pai ase. Aru etu tu hoile hodai thaki bole laga ami khan laga hath te. Aru reference karne bi print media labh tu etu ase. Aru moi etia apuni koi kena aha laga te moi ekta lesson dangor pa aru etu ase koina kobole para tu, Ao kotha te tumarang chi chiunger. Hardworking. Ami khan laga etu sir leader tu etia tu hoile hard earned money. Kunuba tu hoile easily na, easily kam nokuri na ana, etu laga poisa khai kena, etu laga bhat khai kena, thakia bi manu bishi ase ajikali dunia te. Kintu ami khan yate buhi thaka leader tu hoile hard earned money etu kha laga tar manu ekta ase. Bishi khushi pai ase. Aru newspaper pra manu ke punjai dia aru benefit dia ekla nohoi, charity works bishi kore. Social work, manu khan ke modot kura laga bishi ase. To tar tu hoile social worker ekta ase. Tar pra lesson bishi dangor ami khan pai ase. Aru bi norukhi kena moi ami khan etu editor sir ke hudi bole mon thaka tu koi aha nishina ami khan Ao manu ekla karne nohoi, kintu etu bishi manu Ao kiman joni Ao jani aru poribo pari, takhan karne benefit ase. To etia tak te 22 years span te puila ula laga tu kiman ulaise apuni koise. Hoile bi etia tak te daily apuni pra kiman etu publish kuri, aru Nagaland bitor te hoile bi, North East bitor te hoile bi, kiman tak coverage dibo pari, etu bi ekbar janibo mon. Koa nishina, suru time te 3000 complimentary copies, first 3 days. Etu pak kuri kena suru kura tu, etu manu khan bishi interest bi thakise, support bi dise. Etu mane newspaper pura tu khali newspaper puri bole mon thaka karne nohoi, hoile bi newspaper ula khan ke support dia bi ase. Within no time, within first couple of years, etu 10,000 par hoise. Aru nearly 20,000 punjibole thaka time te COVID ahise. To Nagaland laga context te etu 10, 20,000 vernacular newspaper pura tu bishi dangor ase. Kile mane ama khan population nai. Aru kota kota bosti ekta te newspaper, Tierra Yimyim vernacular daily newspaper tu kota kota, for example, 10 copy jai ek bosti te. Hoile bi 10 copy tu bosti manu sob puribo. Aru ekta interesting tu, etu Bosti te tu 10 newspaper copies tu punjibo. Colony colony, sector sector te. To bosti manu khan bishi bhag kheti te jabo, kam te jabo, evening pali ahibo. To evening pali ahi kena kam pura kusu kuri kena, bhat sat khai kena, newspaper thaka ghor te jama kuribo. Aro etu newspaper toh ekjon pura puribo. Aro sob manu hunibo. Radio huna nishina na. To newspaper 10, kotha kotha newspaper 10,000 ulaise hoile toh, Tehri Mim toh, readership toh more than 1 lakh hoi jabo etu. To enika hua time te, unfortunately, COVID time ahise, aro moi koa nishina COVID time ahile bi ek din bi roka nai moi. 300 copies tak moi etu 1 baji, 2 baji tak Dimapur te etu birai kena gate te rakhi diye. Enika aro etia toh COVID time toh olop normalize hoise. Enika hua time te aro online shuru hoise. To PDF share kore, etu hi pore. Etu pura economic reasons bi ase manu khan. Etu pura online bi ase, PDF share kore. Aro amar khan bi e-paper te hali de. To dorm te, abroad te manu, amar khan manu bishi ase. Tai khan bi etu puribole mon bishi ase. Etu pura amar khan e-paper te bi hali de. E-paper laga bhal ekta toh amar khan print toh black and white ase etia toh. Amar khan color ulabo napare. Etu financial factor pura. Hoile bi e-paper toh bhal ekta toh e-paper toh color di de. Etu pura online te toh color di pore. Aro print te black and white pore na. Etu pura aro manu khan online te bishi pore. Enika etia amar khan 5-6 thousand hi olai etia toh. Paper toh na, etu pura amar khan etu financial pali bi olop struggle ase etia. Hoile bi readership toh count kuri hoile, moi bhabi ase etu 1 lakh nishina toh pori thakibo. Daily, amar khan laga paper toh na. Kile mane online te pori ase, aro moi koa nishina bosti te 10 copies jua toh 10 family nohoi kena sob pori toh. Manu khan na, enika share kuri tai khan na. Aro tai khan puri kena moi koa nishina aro hapta hapta moina na bandi kena etu Naga Myanmar area tak punchai dibo. Dusra ke dibo enika na. To etu karone amar khan etu commercial pali, financial pali toh etia tak struggle ase. Hoile bi moi koa nishina etu Tehri Mim newspaper ula toh etu business nishina nohoi, commercial pali nohoi, hoile bi mission ekta ase amar khan punchai dibole na. To amar khan laga advantage toh aro aru nohoile bi poila amar khan pastors khan, teachers khan, tai khan eman dukh pai kena school khuli dise, church shuru kuri dise dusra jaga te. Aro etu time te toh Ao pura tai khan bi hikai dise. Etu pura etu manu khan bi Ao hi janise. Hymn book bi church te Ao hi thakise. Bible bi Ao hi ase. Etu pura tai khan primary source etu khan mostly eastern part of Nagaland. To amar khan Ao manu khan hi nohoi kena dusra manu pura bi poila amar khan pastors, teachers khan pura hika pura, thaka pura amar khan advantage bi ase. To amar khan audience to bishi dangor ase. Audience to na, readership to bishi dangor ase. Etu pura that makes us serious. Acha, apuni koa nishina, ek din te, eni 1 lakh nishina pra tu hoile, etu paper tu pori kena benefit pai. Aro kunuba tu hoile moi para bi log korise. Tehri Mim kiman rukhi ase na. Aro etu nupurile jodi etu napai tak tu hoile bhat nakha nishina. Aro bhat khaile bi kiba ekta para nupungja nishina. Etu khan tak moi dikhi loise, log korise. Acha, to kunuba tu eni information karne puri ase, aro etu ki puri bole ase, etu puri kena tu chari di. Hoile bi kunuba para tu hoile feedback khan bi di thakibo. Aru comments khan, critic. To apuni logot ki jani kunuba para dhuli daily apuni ki etu khan bi khobor di thakibo. To etu out of that apuni para ini tate para analyze kurina etu tu moi bi improve kuribole laga ase. Nohole enika te tu hoile aru bi moi na aru bi bishi mon di kena aru tate emphasize kuribo. Etu khan laga critic khan aru tate para apuni motivate kura etu khan bi kunuba thakile apuni koi dibo na ki? Thik ase, bishi ase etu. 22 years, last 22 years of publication te moi pua source of strength na, etu number one tu hoi, etu Jisu ase. To etu tu divine world alag hoise etu. Hoile bi etu dunia te moi support pua tu moi laga readers para. Ketiaba tu moi 9ta age te bi phone ahi de. Phone ahi. Ai, tate tu thik hua nai de. Na, etu tu information, wrong information ase. Nohole tate spelling mistake ase. Na, aru etu translation tu thik hua nai. Eneka na. Aru bishi bhag aru humai kena thaka time te bi phone ahibo aru, apuni likha tu editorial tu bishi bhal ase, moi bishi pleasing paise. Na, bishi pleasing paise. Bishi khushi paise, aru likhibi. Eneka na, to appreciation bi ahibo, criticism bi ahibo. Hoile bi appreciation hoile bi criticism hoile bi, both are equally important for us. Praise the Lord. Ki hoile bi ami khan life ekta te mitha bi lage, tita bi lage. Mitha bishi kha bi thik nai, tita bishi kha bi thik nai, kintu etu sob kha para he, tinga bi kha para he, ami khan physical body ekta tu active thaki bole di ase, aro bimar etu khan sob tu hatai kena healthy living thake. Tu appreciation ekla lui kena mitha mitha khai kena diabetic patient hua nishina. Tita tita khaile bi etu bi gastric nari bimar ulabo, etu bi thik nai. Kintu duita bi lage koina etu positive pra lua tu etu bi lesson dangor ase. Ek bar hi nohoi, nohole sal di, mohina di ek bar etu nohoi na, daily etu news publication di, daily etu khan critic tu, comments tu, feedback tu huni thakibo. Etu serious para loi loi jodi mentally strong nohobo to, etu mentally olop diktar hoi thakibo, aro etu psycho affect bi hobo. Kintu amar leader para sob tu positively lua karne tar, he is strong enough to handle all the situations. Aru enika manu ekta para he etu laga kam tu kuribole pari ase koina dikhi pai ase. Etia aru moi ekta hudibole mon tao oko. Ajikali technology para media to, media platform to bishi hoi jaise. Aru ami khan Nagaland North East hoile etu para bishi dur thaka. Kintu etia 5 sal bi hua nai de, kobo koile na. 2-3 years within di, enika hi technology platform para professional, unprofessional, specially etu journalism laga field di enika hoi jai ase. Sob manu news reader hoise na, sob manu reporter hoise, etu nishina. Huna manu hi iman nai, koa manu hi bishi hoise. To, etia news alag alag etu dia time te confusion bi hoi jai. Ekta bar dia, ekta bar dia nimila bi hoi jai. Enika laga te manu khan bi etu kuntu wala hosa ase na, fake and fact, etu differentiate kuribo napare. So, apuni tu hoile yate etu laga field te kuri ase, aru professional ekta nishina, apuni para etu side te bi ki koi ase, etu ekbar janibo mon. This is the era of free knowledge and information. Ketia etu bhabi sabo, ekdom bhal time ase. To moi hodai bhabi ase, oi dunia ase, bia bia bi bishi ulai ase. Hoile bi etu janibi. Pahali bishi ase. Etu para moi bhabi ase, etu laga time, etu laga generation tu the most blessed generation. Yes. Etu laga generation tu enika generation time bhal de kunuba bia hoile tu etu tu we can't help. So sorry. So sorry for them. Etu tu pakala manu ase. Nijor pura bi bhal hobo lage. No? To manu ekjon 21st century de janam hoa de sab jani kena janam hoi. No? The blessed, the knowledge, information era. Na kiman bhal. Moi bi olop aro jai kena 21st century de janam hobole mon ase. Na, enika time ase. Enika time de amakhan information dibole, collect kuribole, share kuribole, ekdom facilities, general platform bishi ase, etia koa nishina na. Moi bhabi ase etu, hoi, ki kam hoile bi bhal bi ase, bia bi ase. Hoile bi tate bi bhal bishi ase. Na, tate bi bhal ase. To amakhan, moi print media laga ase. Na, to kobole to print media to electronics media para outsmart hua nishina ase. Kile mane etia electronics laga time hoi jaise. Na, hoile bi aro electronics thakile bi electronics para ki kam kure, etu thik honsa ase na, thik ase na, etu sabole aro rakhibole etu print hoi jabo. To electronics to kiman fast jai, kiman dangor jai, jaile bi print to thakibo thakibo. Yes. Na? Print becomes most reliable, permanent. Na? Apuni koa nishina, sob reporter hobo pare, journalist kuribo pare, na? Smartphone ekta thakile hoise. Hoi, hoi. To positively speaking, aru thik bi ase, etu kon, etu mobile phone je sob ase, camera ase, na, aru message, photo, sob dibole facility sob ase. To photo ekta khichi na ni patabo. Hoi, hoi. Na, kiba article, kiba comments likhi ni patabo. To any platform, from any platform. To eni sob bi journalist hobo pare. Etu ke citizen journalist bi koi. Aro parile, I for one encourage everyone to be citizen journalist. Enika hoile manu khan sob vigilant thakibo, alert thakibo na. Aro moi koi manu khan ke, apuni bi journalist nishina kuribi na, mobile phone ase, bosti de kotha kotha. Na? Bosti phale, the most interior place phale, thaka karne mobile phone tu ase. To tate ki kuri ase na, bhal bi bia bi ama khan najane. To tate metropolitan cities khan ki bi, tate thaka journalist khan bi Delhi, Mumbai, Kolkata te, Guwahati tak te ki hoi ase etu likhibo. Ama khan Nagaland te ki hoise najane. Nagaland te thaka ama khan bi Dimapur, Kohima, na, kono kor Mokokchung bunjibo. Tate ki hoise etu likhibo. To beyond Kohima, beyond Dimapur, beyond Mokokchung to ki hoi ase najane. Hoile etu bishi important ase to. Na, Kohima te takhan kinika thaki ase, Dimapur takhan kinika thaki ase, Mokokchung town te takhan kinika thaki ase, etu laga important pura to beyond two cities, towns, bosti te, nohoile etu interior places te thaka khan economic situation bi na, nohoile education phale bi, medical phale bi na, to health sector, education sector, infrastructure khan, rasta bi kinika ase, light ahai na nai, pani kinika khai na, school building kinika ase, etu bishi important ase to. Hoile bi etu laga report kuribole to ama khan reporters patabo napare. Kile mane tate involvement bishi ase. Na? To ajikali advantage ekta to, etia koa nishina sob hati mobile phone ase. To sob reporter nishina hoise. Aru sob YouTuber nishina hoise. Na? There's nothing wrong, that is good. Journalism laga, journalist kuribole qualification ekta dusra profession nishina nalage. Apuni interest ase na nai? Na? Aro apuni laga etu zeal ase na nai? Na? Aro apuni likhibo pare na napare? Bujibo pare na napare? Na? Etu ase. Hoile bi journalist also tai responsibilities, social responsibilities to bishi ase. Kile mane tai likha pora gondogol ulai dibo. Aro gondogol ulai kena thaka jaga te bi tai likha pora peace ahibo. Etu pora medical profession, legal profession pora bi aro journalist profession ni bishi aro dangor hoise etu responsibilities tu na. Etu jani kena aman etu professional journalist khan hoile bi, citizen journalist khan hoile bi, ki social platform te kura etu bloggers hobo, YouTubers hobo, etu khan jani kena, etu responsibilities jani kena na, kurile bhal ase na. Aro apuni kura toh hoi, apuni etu media te interest ase, to journalism te interest ase, apuni social media platform kuri kena etu apuni khan information, apuni laga bhabana, apuni laga dikha huna khan sob etu share kuri ase, bhal ase. Hoile bi apuni laga intent, motive tu ki ase? That is very important. To moi apuni ki koa nishina, moi laga intent, moi laga motive to journalism as a mission. Journalism as a mission. Moi laga target ekta ase. Manu khan ke accurate aru thik information dibo lage, aru education dibo lage. That should be the primary target, purpose of journalism. Koi poisa nidakina kam kuribo napare. Hoile bi ketia journalism as a business kuribo, etu para manu khan benefit napabo. To ama khan paper ekta, newspaper ekta borta commercial advertisement thakile to first page para last page tak tate ki education pabo? Na, etu market laga products pai kena poisa bishi jabo, etu bi kinibole pa ase, etu bi kinibole pa ase. Tate eku education nai. Na. To enika ketia journalism as a business kuribo, etu bi thik nahobo. Hoile bi ketia journalism as a mission, journalism as a profession kuribo, with full dedication. Na, tate ama khan etu journalist khan bi ekdom takat pai, interest pai, na, satisfaction pai. To etu responsibilities jani kena ketia ama khan kuribo, society to eni bi bhal hoi jabo. Most importantly, journalism te media community, media house, kon khan etu electronics laga bi hobi, print laga bi hobi, independent hobo lage. Without any inclination to any particular party or group. Na? To moi ekta party te ase, ekta group te ase, aru moi kiba likhi ase hoile to, that is obvious. Moi ki likhibo? Na? Hoile moi ki likhibo, etu impartial hobo lage, independent view hobo lage, na? Ekdom clean hobo lage message tu na. Kile mane etu manu khan laga mon te jabo. Manu khan laga mind, brain te jabo etu. Etu pura wash kuribo. Na to moi pani bhal dile to bhal para sapha kuribo, aru moila dile to moila hobo. Etu nishina na. Ekta important to aro media ase, journalist manu ase. To ama khan ki happen hoi, ki kori thaki aru ki ulai thaki, ekdom jaldi dibole mon ase na, breaking news. To ama khan ni first news break kori mon ase. That is very interesting. Aru enika hobo lage. First to inform. And let our readers or listeners also be first to know. To ama khan bi first to inform, ta khan bi first to know. Thik ase, ekdom breaking news ase, ekdom kon bi huna nai, dikha nai, first huni ase, bhal ase. Hoile bi tate ama khan focus kurile toh, etu bi olop thik nohobo na. Bishi bhag, many a times, breaking news could be misleading news. Authenticate nokori kena na, eni taratari first na inform kori mon thaka time te inform kora tu na. To first breaking news dibole koshish koribole thik ase. Hoile most importantly, ama khan news dia tu first ase na nai nohoi, thik ase na nai etu ase. Okay, yes. Whether our reporting is accurate and truth, not whether our reporting is first one. We must make sure that this is true, genuine na, aro etu para gondogol nolabo na, etu para gondogol nolabo, hoile bi etu para manu khan ni aro bhal para mili kena thakibo. To ama khan news pata tu, news bona tu, share kora tu, etu sensational laga nohoi kena na, ki thik ase, etu share kurile bhal ase na. Journalist ekta hobo karne bishi manu para icha hoi aro kuri ase, kintu etu easy job bi nohoi. Aro kurile bi koa nishina, akidi koa nishina, fake and fact, etu important ase. Moi jun para dia news ekta para manu ekta restless banai di, dimag kura bole di, nohole confusion thaka, oh, enika hoise, etu hi thik ase, enika manu laga confusion ekta thik banai di, etu hi hosa thakishe. Etu laga message di ase. Etu bishi important ase. Aru etu nishina kuribo karne kiman joni etu laga field te interest ase, etu nishina kuribo lage. To out of experience, tar para ki koi ase, ami khan etu specially journalist khan aru hobole mon thaka khan para bi etu para lesson dangor lobole ekta ase. Aru bishi hunibo mon aru bishi hudibo mon, kintu apuni ki aru last ekta moi quotation ekta dibo mon ase, tate para apuni ekbar moikhan ki viewers khan ki listeners khan ki etu ekbar kata para hoile bi etu laga quotation di apuni explanation ekta dibo. Kata para kobole najane de. Kata para hoile bi koi dibo mon ase. Poila, moi bi etu high school time te hobo, etu tu bishi sal hoise. Pen is mightier than sword. To etu laga te, apuni koa nishina hobo, electronics media aro print media. To etu duita te pen tu hi sobse dangor weapon ekta ase eni amar huni pai ase. Etu karne etia youngsters khan media, print media journalist kun khan kuribole mon ase, tar khan ki apuni any tips kunuba, advice kunuba di dibo mon ase? Thik ase, apuni etia koa nishina puila etu ama khan school time te bi teachers khan, leaders khan koi, "Pen is mightier than sword." Bishi etu time laga etu proverb ekta ase etu. Hoile bi still today, etu 21st century te bi still applicable. Pen is mightier than sword. Pen is mightier than AK-47. Pen is mightier than atomic bomb. Though we must believe in it. Aru practically, aman sob etu philosophy tu, etu understanding tu apply kuribo lage. We must put na that wisdom into action. If pen is not mightier than sword, or if pen were not mightier than sword, to India bi etia tak independence napai kena thakibo. Yes. Na? Naga issue bi amakhan sword nohoi kena pen hi cholile mane ki jane etia toh par hobole ase. Yes. Hoile bi amakhan pen jari kena amakhan etu sword te barrel of guns ke amakhan etu philosophy bhali jaise. Etu para iman time loile bi, iman loss hoile bi amakhan etu destination toh etu punchibo napare. Na? To ajikali etu 21st century generation, amakhan youngsters, young mind khan karne etu unfortunately etu electronics era, digital era te pen tu literally nicholai. Na? Keyboard hobo, ki hobo. Hoile pen means writing. Pen means reading. Writing and reading. To ajikali bacha khan, students khan, tai khan writing bi nai, reading bi nai. Khali watching. Yes. To manu khan ki likhi kena hali dise electronics te, device te etu. Noksa bi etu, write up bi etu, to khali we just keep on watching. Hoile bi amakhan kitab nopore, kitab nilikhe. Hoile bi ketia kon kitab nilikhe, kon kitab nopore, tai khan toh etu sob jani kena thaka nishina hobo. Hoile bi they will find themselves bankrupt of knowledge. Eku najane toh tai khan. Aro mobile phone te amakhan kisim kisim sai, nuhumai kena sai. To manu khan hali dia e sai amakhan. But rather we must try let other people use, consume our own products, our own creation. Yes. Why not we create something by our own effort and upload it and let other people watch as we watch other people's, no, products? Enika ase to. To ajikali amakhan students khan, bacha khan sob jana nishina, kile mane tai khan information to sob tai khan laga smartphone te ase. Hoile bi when reality comes, that could be their examination hall, their interview hall, or their working place. Na, sob smartphone te hudi bole nohoi to. You have to do and ask your own brain, your own memory. Tate ki store kuri kena ase apuni laga mon te, apuni laga brain te, etu chulabo. Na? To at the end of one's own life, amakhan bi, hey, apuni YouTube kiman saise? Na? Facebook kiman visit kuri ase, kiman time pilai ase, etu nuhudibo to. Na? Hoile bi apuni kiman tak, kiman article porise, kiman article likhise, kiman kitab likhise, kiman kitab porise, na? Kon author si bhal ase? Let other students also read our own writings, our own published books. To enika hoile amakhan bi etu society bhal para jani kena ama khan laga nijor laga knowledge, nijor laga idea te cholabo pare. Enika noha tak toh we make our life, our society, our living artificial. To artificial pura kiba products banale etu artificial hi hobo. Artificial pura kiba news dile, information dile, etu bi fake news hi hobo. Na? To we should remain as what we are. Na, moi etia bi koi ase, leadership tu chair te boha nohoi. Oh. Leadership is not a designation. Hoile bi kon pura, kon laga knowledge pura, kon pura idea pura amakhan society tu jai ase. Etu leadership ase etu. To etu leadership tu kot pura dibo hoile tu, etu amakhan knowledge pura, na, ki likhibo, ki poribo, etu pura hi amakhan society tu lead kuri na jabo. To etia bi moi amakhan youth khan ke, students khan ke etu request kuribole, appeal kuribole mon thaka tu, kitab poribi na, newspapers poribi, number one. Every morning na, English hobi, Hindi hobi, vernacular hobi, newspaper poribi. Aro newspaper pora time te khali news nohoi kena editorial poribi. Khali news aro editorial nohoi kena aro manu khan para likha articles kisim kisim thake, etu articles poribi na. Enika hoile toh apuni tai khan para apuni bishi bhal hoi jabo. Current affairs aro future laga hoile bi newspaper porile, magazine porile, tate para janibo. To aji karone aro kali future karone amakhan wisdom pabole toh newspapers te thakibo, magazine te thakibo, aro dusra kitab te thakibo na. To search knowledge, obtain right information, or get yourself educated and try your level best to build our society. To moi bhabi ase, this is 2025, 2050 te toh Nagaland ekdom bishi bhal hoi jabo, sundur hoi jabo, sabole bi sundur hoi jabo na, aru system bi bishi bhal hoi jabo. And 2050, Nagaland will be free corruption, pollution, na, hoi kena etu corruption bi nathakibo, pollution bi nathakibo. To corruption, pollution free Nagaland hoi jabo etu. Praise the Lord. Aji apuni ke log kura toh ko viewers khan kiman joni etu video sabo, hunibo, moi khan sob karne etu lobole laga aro huni kena practice kuri kena etu laga guti dhuri kena future karne bi etu laga fruits khabole laga bishi ami khan huni paishe. Labh dangor ase. Kiman joni etu video saishe, apuni khan sob amar leader laga views aro tar para koa laga advice, suggestion aro tar laga experiences para lesson ekta tu learn kuribo. Aro etia hi nohoi kena aha din karne bi ami khan sob karne etu ashirwad dangor hobo koina pratna ase. Thank you so much. Thank you. Thank you, thank you. God bless.